Hello, my people. Una good afternoon, good morning, good evening, depending on the location una for dey connect with us. My name is Apostle Alfred Odion Inosa, the leader of Team Go and Verify. Now, Team Go and Verify na platform wey say e dey on ground to take help project and showcase the good works of Governor Godwin Obaseki and to let Edo people know so many things wey im don dey do wey we no dey aware of. I know say talk am as e be, we dey talk am as e dey be. This evening, we carry waka come meet one of our big mama, you know, big mama for Edo, wey e be say she dey one of these ministries. She go introduce herself to us because me, I don't know. Even if I know, I would like make she introduce herself to us. Good evening, ma. Good evening, sir. How we dey? I dey fine. My people, una good evening o. For anywhere wey una dey hear my voice, good morning, good afternoon, good evening o. I say make I greet una. My name na Omonigo Trinitas. I dey work for Edo State Health Insurance Commission, wey we dey call Edo HIS. Na commission wey e be say our government don bring for our people wey dey stay Edo State to comot the wahala of to dey pay money for inside hospital to dey treat their body, because we know say money wey people dey pay for inside hospital for treatment of body, nobody dey plan am o. But if sickness come nko, wetin you go come do? That money wey you no plan, you go find am come from somewhere. So our government don think the thing, see say this matter, e don too much. E don dey push our people enter inside poverty. E don dey eat inside their pocket. Na make government say, okay, make we bring health insurance scheme so that everybody go gather body together, pool resources so that our people go fit get health coverage wey go cover everybody, wey go dey quality, wey go dey affordable for everybody, and wey go dey accessible, wey be say common man o, big man o, everybody go fit get am. Na wetin I carry come give una today. Una well done. Yes, a lot of people no really know say Edo HIS dey exist. Even some wey know, dem dey feel say, ah, dem dey pay money, how much dem dey pay every month, abi na every week, how dem fit take enroll? Because a lot of our civil servant dey, market women dem dey, carpenter dem dey, mechanic dem dey. So dem no know how to take register with this body. So abeg, you go tell our people and wetin una don do before now, because our people really need to know wetin una dey do. Thank you very much for that question wey you ask me. Our people say, our people, dem dey perish for knowledge wey dem no get. Na im we don carry come so. For this Edo State Health Insurance, we get plan wey cover everybody for inside this we state. Whether na market woman you be o, abi you be corporate person, say you dey work for office o, abi na government worker you be, abi na student, full-time housewife o, mechanic o, vulcanizer, hairdresser, any work wey you dey do, even if na farmer you dey do, any work wey you dey do, we get health plan wey dey cover everybody. So our health plan, e range from student health plan to, we even get family health plan o. E range from student health plan. We get the one for civil servants wey dem dey call formal health plan. Then for those wey be say dem no dey work inside government, for those wey no dey work inside government, we get plan for them. We come share their own wey be say based on how your power reach. Na we come name am bronze plan. That one na 18,000 naira. We come get the one wey we call silver plan. Wait first, no vex, no vex. 18,000 naira, is it for 1 month? Abi na for 1 year or For 1 year o. Make we know now. For 1 year. 18,000 naira. Yes, sir. 18,000 naira. And if you sit down, make you come break that 18,000 naira so that you go see how e be. You go come see say if you break that 18,000 naira into 12 months, you come see say in a month na one five. 1,500 naira. Yes, if you come break am enter different days, you come see say in a day na 50 naira. Me and una know say a lot of us, even those of us wey no too get, we dey spend pass 50 naira a day. So inside that your small kokoni wey you dey for gather money, if you say, okay, make I dey put this 50 naira, 50 naira for my Edo HIS, make I dey gather and gather. Before 1 month go reach, you see say you don gather the one five. If you continue, say you dey diligent, you put your mind inside, you continue, continue, you go gather the money. Before you know, your money don reach 18,000 naira. And if I tell you the things wey dey inside that 18,000 naira, you no go believe. Plenty, plenty things. Okay, like example now, because I no go fit name everything because dem plenty well well. So I go just give una wetin dem dey call highlight, wetin dem dey call example. Now, our mamas dem wey be say God don bless dem to carry our next generation. For person like that wey dey our 18,000 naira, e go born, e go born the pikin, go carry pikin go house. Na 18,000 naira e dey. Me and you know say say even if you go hospital today, say you no dey under Edo heat, me and you know say the money wey go come out for that person pocket, e big. E big. Even if pregnancy na wetin you know say in 9 months time, before you go born, you dey gather money somewhere. But you no fit compare am to say na just 18,000 naira. And that 18,000 naira no be only for belle to born o. Different different things wey e cover. Say okay o, the person, we know the way our weather be. We know wetin dem dey call tropical Africa. We know the way mosquito dey do us well well. No be small thing. Some people, once mosquito don bite them, ó parí. How many days before you know body don dey hot? That one, if you don under Edo heat, our doctors go treat you. Our doctors go take care of you. Okay. So different different many many things wey dey inside. So no be only say na pregnancy or na malaria or typhoid. No, we get plenty benefits wey dey inside our 18,000 naira plan. Wait o, because this thing, as you just dey talk, e be like say my head wan burst. But I come try gather am come make it so that if e burst am, dem no go fit hear wetin I dey talk. Now, which means person wey e be say e wan born, e dey under this plan, 18,000 naira. So which means anything you come do with hospital, e no concern the person. So now una go take care of that 18,000 naira. Now you go take discharge and do everything. Okay, for inside health insurance, e get wetin we dey call commitment from the enrollee. Yes, because na left hand dey wash right hand. We no go say, ah, Edo heat go just do everything finish. E get small commitment wey we still expect from our enrollee. Na im be 10% wey our enrollee go pay for drugs and tests. Dem dey call am drugs and diagnostics, 10%. E mean say you be our enrollee, you come go hospital, dem come look your body, you talk to doctor, doctor say, okay, make dem run so, so and so test. The result come outside, doctor look am come say, okay, na this kind medicine dem go give you. Maybe at the end of the day, your bill come go be three five. 10% of three five na 350 naira. That one na chikele money now. I don go my hospital when I no well. I go my hospital, when dem give me bill, 150. I almost burst laugh, but I still thank God say na Edo heat. That one thing, no be say e easy for some people. We know say people wey dey inside our society, e no still easy for them. No be say that 150 easy, but we wey be say we fit still pay the 150, we still thank God and we still thank Edo heat and we still thank our better government wey carry am come for our people for Edo State. Wow. Now, my people, the line dey open. We go put line there. Make una call because this one na serious matter. Even if she say her pikin now dey creche, I think say she no go anywhere because una need to know wetin dem dey do. Now you talk na the bronze and student plan na the same thing o. Na this silver plan, gold plan, then a premium plan. Make you explain and give us. Okay. Abi the premium plan na for Buhari abi for? No, na how you want am. Okay, tell us how. Na how you want am. For this life, we know say health insurance, even if you go, for those of our people wey dey diaspora, dem go testify give you say even for diaspora sef, whether for America or Canada or for London o, health insurance, as wide as say the health insurance dey cover, e still get sickness wey dey wider than that. That's true. So health insurance, e no fit cover everything. No be sky wey be say dey cover the whole world. That's true. Health insurance no be sky wey dey fit cover the whole world. So na im make we still get our different different plans. The bronze own wey I just talk about wey be 18,000 naira. We still get the silver own wey be 35,000 naira. We get the gold own wey be 68,000 naira and the platinum plan wey be 75,000 naira. So if you look the different benefits for this, you go see say the range, e come dey wider and wider and wider as you dey go inside the different plans. Thank you very much, ma. Na God go bless you. Amen. And there are so many things wey be say I dey look and say our services, primary care and secondary care. Now, wetin you go tell us now, how our people go fit take enroll before we begin dey talk about the primary care and secondary care? The woman wey dey, I fit ask you that question just now. The woman wey dey for the market dey sell tomato, the Hausa guy wey dey sell carrot, then the carpenter, mechanic, electrician, wey be say dem no dey inside government, these people dey outside. How dem go fit take benefit? How dem go fit take come enroll for this scheme? Okay. Make I start with this proverb wey say nobody wey be island. E no get anybody wey be island. As you dey so, e dey possible say you dey connected with one association or another. Make we start from there. If say you be mechanic, una get una mechanic association. For this Edo State, na Edo East, we don go plenty, plenty association. Go talk to their executive, go talk to their members. We don go Anewas, we don go Noge, we don go Keke riders, we don go tipper drivers, we don go Market Women Association, we don go different, different association. If photographer sef, we don go. If e be say we never come una own, or una never hear, or you dey, you never hear say, okay, dem don come una own. Una fit come meet us. Una fit tell una exco, make dem come meet us so that as we dey gather give una the health insurance, the payment e go come dey very easy for una than for say when una dey pay one one. So if you know say you dey this Edo State, you dey inside group, you dey among group of people, that one e still easy, e go still make the payment plan dey very easy for una. Una fit tell una exco, make dem come our office. Our office dey for 8th floor, Block B, Civil Service Secretariat Building. That new one wey dey very close to the gate, na there we dey. Just come, make you use the elevator come 8th floor, or make you ask of Edo East. Dem go direct you come. Then we go make arrangement wey be say we go come visit una association officially, so that we go make plans on how we go take bring una. Then if e be say you no dey connected to any association, because people like that dey, that no mean say you no go fit join Edo East o. That no mean say you dey left out. You no dey left out. Eh? You fit come our office. We dey for 8th floor, Block B, Civil Service Secretariat Building for Sapele Road. You fit come our office. Our people go attend to you. If say you no wan come our office, you fit still go our website. If you be person wey be say you sabi phone, you sabi operate phone, I go tell you our website. I go call am small, small, slow, slow, so that if you get biro and paper, you go fit write am down. Na www.edostate.edoeast.com. I go call am again. Call am again. www.edostate.edoeast.com. Na im be our website. You fit call us, we go attend to you. You fit enter our website, you go see how you go fit take register inside our website. The thing dey easy, e go just take you step by step. And if say, okay o, you no fit come our office o, or you no fit go our website, we get our phone number wey I go call give you. Na 08073060807. Make I call am again. Make you call am. 08073060807. You fit still call us. And our people, guess what? No be for only Benin we dey o. Okay. We dey for the three senatorial districts. We dey Edo North, we dey Edo Central, we dey Edo South. Our Edo North office na for inside Itanda Gidigba, inside Etsako West Local Government Secretariat, for inside Auchi. Once you just go local government secretariat for inside Auchi, just ask of Edo East office. Dem go direct you. Our people dey there to attend to you. If na say you dey Edo Central, you fit waka go Esan West Local Government Secretariat for inside Ekpoma. Make you just ask of Edo East office. Our people dey there to attend to you. Yeah, thank you very much, ma. Abeg, any question for them? We could never ask any question. The office, please. You don already talk that one. She don talk that one. So now, ma, wetin be the benefit of people like us? Okay. People like us now, which hospital? We know say so many hospital dey. So which hospital una dey recommend? Which hospital dey attached to this Edo East? Because e dey very good say we go know whether na UBTH o, whether na Central Hospital, whether na una call refer to Abuja o, or we no know. So e good make our people know about this thing, ma. Okay, yes, sir. Thank you very much for that question. That question, e dey always dey sweet me for body so that our people go get enough knowledge. First of all, I go tell una the way Edo East take dey collect hospital. No be just any hospital we dey collect. We get criteria wey be say we dey look, we dey mark before we go say, okay, you don meet everything, you don meet all the procedure. Na wetin we want from you be this. Okay, you fit join health insurance. So, and also, we no dey discriminate hospital. Say, okay, because say we be government, na only government hospital we go work with. No. So we get both government o, both private o, under our scheme. So far say dem meet our standard. And make I tell you, no be all hospitals meet our standard. So for those wey never meet, we don give them the list. Say, see am, go back home. Make you look yourself, make you check the list. Make you begin dey do the things wey be say you suppose do, so that when our people go come, dem go fit get the quality service wey we dey promise. So if na to begin call the list of hospital for you, we get them plenty. So I no go fit begin dey call all the names. Give us five. Okay, ma just give you five. Yeah, give us five. We get ESH. Okay. Wey be Edo Specialist Hospital. Okay. We get BMC with us. We get the Hills Hospital with us. We get Narrow Way with us. I dey call the ones wey dey Benin. We also get hospitals wey dey for Ekpoma area, not just Ekpoma town, that area. We also get hospitals wey dey for Auchi area. How many I don call now? You don call six. You try clap for yourself. So, okay, ma just call like two more. We get Echoes Hospital. Okay. We get Saint Augustine. We get Bambi. We get Modic. We get Maviscope. We get City of Hope. Make I still call. No, as you dey talk am now, we never know the address. You just dey call us. Our people wey know this place, they know the address now. Now I dey tell you all this one. Like Echoes now, like Echoes now. Echoes dey for Technical Road for Ugbowo side. Saint Augustine dey for Uwasota, that na Ugbowo side. Maviscope and City of Hope, dem dey for Sapele Road side. We get Modic. Modic dey close. Modic dey for Akenzua Way, wey not too far from stadium. We get Narrow Way. Narrow Way dey that Aduwawa side. We get Edi Hospital wey dey back of vegetable market for Airport Road. So if I begin call, we dey, we don try to at least spread reach everywhere for inside Benin and even outside Benin. But one woman for Solo Market say he no know whether na dey exist. And he say he no know. And no be her fault. He say he no know. So me, I go suggest say make una still carry una waka go Uselu Market. Yes, sir. Una go tell them say, see wetin we dey do. If you no get chance or you get chance, you dey find one follow you, call us. Team Go and Verify. We go follow una. Yes, sir. Go so that make our people get first-hand information. Then Olia Market. Una just say, okay, so that we wan go Olia Market o. Una still go tell our people for Olia Market, because if we fit meet all these market women, now they go tell their children for house. They see, oh, so people dey come o, see wetin they talk. My pikin, abeg, carry my hand, make we go that place. Then our people for diaspora, because me know say they dey connect, they dey watch am live now. So they go also fit reach their brother and their sister, say, see wetin dey happen. So before we go, ma, now this one I wan make you explain to us, this primary care and secondary care. Because I dey see so many things wey dey inside. Abeg, make you just put small, small fire. Okay, sir. You know say you first talk something before you bring this primary care. So make I first talk that one wey you talk. That one about that mama wey say she dey Uselu Market, she no know us. We dey go market o, every week, every Thursday, we dey call am market storm. We dey storm market for Benin, not be only market. But me, I never see una. Park sef, motor park sef, we dey go. But me, I never see una. No worry. The next time wey we dey go, we go call you. Okay. We dey arrange am every Thursday. So far say weather dey favorable for us, everything dey in place. We dey go different markets and motor park. Even our office wey dey for Ekpoma and Auchi, dem still dey do the market storm every Thursday. Okay. And that Uselu Market side, we don go there. We don visit that place. Yes. Which year? Which month? We don visit that place last year. Last year. Month of, no be November, be October. Now we take go Oba Market. We don go Oba Market. Dem know us. We be customer for Oba Market. Last year. This year we go still go round. So wetin I go, my people? This year we go still go round. I talk am as e be. Oba Kawaye sef, dem know us. We don visit them plenty times. So we go dey drag una dey follow body when we dey go. We go dey drag una. So we go share with una the list of the markets wey we wan visit and the date, so that green green, oh yeah, Apostle Alfred, come make we dey go, make we meet for that side, so that we go fit talk to our market women wey dey there. And again, we come get another big market storm wey we dey plan, 27th of April. We go visit different markets along the route from Ring Road area, go reach Ramat Park, that Ikpoba market o, we go visit am. Any crowded place, any public place wey dey along that route, we go visit them. If na Agbor Road market o, we go visit them. Ikpoba market o, we go visit them. So thank you very much, ma. Yes, sir. My people, they say wetin you no know, e no go kill. But the one wey dey now, wetin you no know, e dey kill well well. So that's the reason we dey try to make sure say una get the right information about wetin Governor Godwin Obaseki dey do. Remember say na Obaseki, na when he come, he come say, ah, my people don dey suffer. They don dey spend money for hospital. Wetin he go fit do to take also help cushion the money wey doctors wey dey bill them from different hospital? Now he come gather some people wey get sense. He say, come, wetin we fit do for our people? Now he come up with this Edo NHIS. And you know say federal government dey get their own o. Federal government get their own o. This one come be our own, wey they call Edo East. So my people, that's the reason we go give Obaseki three gboza, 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 gboza. Na man wey dey think, na be Obaseki. Na man wey get the feeling of the people. E sure say the burden wey our people dey carry, that time the person go born, also make e bring 200,000, depending on how the matter be o. Maybe somebody go break leg, say go bring 150,000, depending on the matter be o. But my governor say, no, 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 no. How you go fit take impact my people? Now he come out with this Edo East. And today, a lot of people dey be say don benefit. That's why we carry waka come this office today. Say, abeg, we make una talk to our Edo people. So my people, abeg, all these things no go dey possible if peace no dey state. If peace no dey, madam no fit go Senu market. Say wan go tell them, say, see wetin dey happen o. If katakata dey area, dem no go fit enlighten us. So that's the reason we dey take our time to dey beg all of una, make una let peace dey different area so that they go fit carry out their work. So madam, make you no vex say we need to talk am as e dey be. So my governor, I thank you. My governor, you do well. We be say this money now, some people suppose to dey share am, dey go party, e no concern anybody. But the governor say, no, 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 no. This money na for our people. Na come split am. So we mean everybody dey benefit from the money wey the IGR. Obaseki, na God go bless you. Mama, before we go, na this primary care and secondary care, I wan make you throw light on am, make our people just know wetin dey. The primary care, just the way the name be, primary, na small small sickness wey be say e never too big, wey be say dey under our health insurance wey we dey cover, na im we dey call primary care. Then secondary care na the one wey be say e don reach primary, e come be like say water wan pass garri. Na all those ones na im be secondary care. And you see this thing, almost every sickness get im own primary and secondary care. You see this small malaria wey people just dey use dey play like say na normal thing. E get advanced malaria wey be say when you see am, you talk say this one na baba to baba. That one na inside secondary care. So for different sickness, we get primary care, we get secondary care. Then e get some sickness wey be say those ones, you no go even fit put them under primary care at all, at all. So I go just mention some of the sickness wey be say dey under primary care wey we dey cover. If I begin dey mention all of them, we go sleep for here. So make I mention some of them. Just mention am small small. First of all, we dey do health promotion because Edo East no be just say to treat sick body, to treat sick body, to treat sick body. Because we no want make our people sick. Our governor no want make our people sick. So health promotion, that one dey. Say you no well, okay, you wan get enlightenment, you wan get knowledge, you wan get education. We get avenue wey we take dey do that. Na im make we dey go media stations, dey go talk about different health topics. That one, we dey render that service. Then we get program wey be say we dey call Get Fit with Edo East. Na fitness program wey be say we dey invite all our people wey dey Edo State, make dem come. Na for Samuel Ogbemudia we dey do am, so that everybody go exercise body. We go give them free medical screening. They too fat so. No be by fat o. Yeah. You go surprise say some people wey get flesh pass you, dem dey fit more than you wey no get flesh. So fitness no be by fat. Na how your heart fit. So we dey do that one, we dey do health promotion, and we dey use different different avenue dey do health promotion. For abroad, I know people wey be say dem no go wait till body sick before dem go hospital. Dem fit just, you know, go hospital just to get some kind conversations with their doctor. That one na health promotion. That one dey part of healthcare. Then we get preventive health service wey also be health promotion. We get outpatient services wey be say, okay, you no well o, you come hospital, dem no need to put you for bed. Well, that one wey dem dey call admission, but dem go just treat you. If na injection o, if na cleaning of wound o, if na say you need drug o, okay, dem go give you your treatment, you go go out. That one na outpatient clinic. We dey give that service. Internal medicine, internal medicine get to do with so many things. Whether na minor surgeries or minor sicknesses o, malaria o, typhoid o, high BP o, different different things. E dey cover so many things. Say the person high blood pressure, e high, you dey think, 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 money no dey. We know say this Nigeria, make we talk say e easy well well in Jesus name. Amen. All those things fit dey happen to everybody, and some people dey call high blood pressure silent killer. You no go know say e dey body. But all those ones, once you come hospital as our enrollee, doctor go check all those things. He go check am for you. He go give you advice on the lifestyle modification, those things wey be say you dey do wey you need to change. All those ones dem dey treat am. If na medicine you need o, dem dey give you all those ones. Then if e be say I don already talk about small small surgery, yeah, whether na hernia o, whether na small small surgery, say small wound o, small cut, small tear, or person get accident, dem rush am go hospital. All those things we dey cover am. Wow. Then for mental health also, we dey cover am. Emergency care, God forbid, nobody dey pray for emergency, but sometimes kregede e dey happen. You fit go our hospital, so far say you be enrollee under Edo East, you tell them say you be enrollee, you give them your details, they see am, they go attend to you. That one, e dey under our care. We get laboratory investigation. Okay o, they wan do blood test for you, they wan do your sugar, they wan do this one, they wan check eye, they wan do this one. You need to go lab, we get am. Radiology o, the one wey be say they'll say, okay, go do chest X-ray, go do X-ray, make dem check your belle, make dem check your chest, make dem see wetin dey happen inside there. All those ones, we get am. Then for our secondary services, we get eye care. The one wey go check your eye. The ear, nose and throat, we get that one. We get dental services wey go check your mouth, your teeth, say the person get any issue. If na kidney o, if na heart o, different different things. But like I explain give you before, health insurance, even for abroad and for here, no be sky wey be say dey cover the whole earth. That's true. E get extent wey be say e fit cover reach. So all these things wey I don mention, different different things, pediatrics wey be say our small small pikins dem, our future generation, we dey take care of them. We even get specialized clinics, specialists wey be say dey handle different different cases. So many things, so many. If I begin mention them for here, like I tell you before, we no go comot for here. Wow. My people, she say if we continue, we no go comot from here. By the grace of God, we go make sure say every month we dey come here like this to dey give una highlight of the various things wey this office dey do. By the grace of God, we'll create time for that one, so that once in a month, we'll still come live like this, and I go ask the question wey I go ask. Madam, hope say you ready. Yes, sir. You sure? Yes, sir. Now, for our people to know about Edo East, because the way I tell una for beginning, our people perish for lack of knowledge. How sugar go dey your front, you no go know. How person go dey inside river, soap go enter e eye? E no good. Na bad thing. Our government, Governor Obaseki, our governor, Governor Obaseki, e don think am say, ah, this wahala wey our people dey suffer on top health matter, e too much. Make we bring health insurance. Health insurance no be just say only to treat sickness o. We also don still try to bring our hospitals up to date, to put them on their toes in terms of infrastructure, in terms of quality assurance, in terms of services, in terms of personnel. We don still help to, you know, bring them up to speed, bring them up to date, so that the quality wey dem dey give our people, e go improve. And we don still get testimonies of people wey say, ah, before I join health insurance, na so all these people just dey do me yama yama, but now, the thing, e don dey go siriri were. Yes. Wow. E don think am, e don think am say the wahala too much. Make we see how we go bring our hospitals up to date, up to speed. Make we see how we go invest in infrastructure, how we go invest in personnel and equipment to see say our people health coverage go come reach everybody. Then if I get one thing wey I dey like to tell people if I dey talk to them about health insurance, make we just do one small calculation. If say you no well now, say you just go hospital, say you no well, you just go hospital, make dem treat you. How much for card? Some place na 5,000. Okay, thank you, sir. Some place, our daddy don already say some place na 5,000. By the time you collect card finish, you see doctor, how much? We never begin talk of medicine and test o. You go see say at the end of the day, you don almost spend reach 13,000. Just like Just once when you go hospital. Then come imagine say doctor come say, ah, this your body, we no fit let you go out, so you need to dey bed. We'll put you for admission. You dey bed for some days. By the time you dey bed reach daybreak, you know how much don fall comot for your pocket. And me and you know say our people no dey calculate say sickness inside budget. No. Nobody go write monthly budget, say, okay, you go write school fees, you go write house rent, you go come write sickness. Money for sickness. Nobody dey do am, but sickness dey happen. So where that money dey come from? Na money wey no budget. Na health insurance na come dey save people. Wow. You understand? Wow. I fit tell you of person wey be say e get belle, belle don reach about 4 months. Belle just dey pain am, dey pain am. Wetin be the problem? Wetin be the problem? Na dem go hospital, na doctor see say na appendix, appendix inside pregnancy. Wow. My people, guess what? Dem do the operation. If I tell you how much that person pay, take go house. Yeah, abeg, talk am. 27,100. So for appendix operation, and the person dey admission, the person dey admission almost 2 weeks or more. Wait. Na 27,100 e pay. That na because the person dey under health insurance. 27. 27,100. So which means the real money is about 200 and something thousand. That is it. Obaseki, na God go bless you. Exactly. Wait, ma, wait, mama, wait. I wan make you talk this thing again. Make our people hear am. As in, e be like film trick. Yes, I been talking. Abi, e be like film trick. 27,100 na the person pay for appendix operation wey appendix in pregnancy, no be just say ordinary appendix. Ordinary appendix. Appendix in pregnancy wey be say the care, dem go need extra care. Yeah. Extra care during the surgery, extra care after the surgery. 27,100 na the person pay. I just dey use that person testimony as an example. We don still get people wey be say, based on their history, dem don already know say, ah, this belle wey dey so, na CS dem go need to use take do am o. The person pay small money, maybe 20 something thousand. This example wey I dey give you so, na enrollee under Edo East. The money wey the person pay, small money. If to say that person no dey under Edo East, you no know how much that person, you come dey borrow money. This one pikin never reach, and dem never say wetin pikin go chop. We know how much the baby food, we know how much the soup never dey there o. Dem go still chop pepper soup o. Pepper soup na. You understand wetin I dey talk? So, say you come sit down, say you be head of family, you come sit down by beginning of year, you wan begin dey calculate how much you wan comot for rent. How many of us dey really dey calculate how much you wan comot for treatment of body? E no dey. We no dey do am o. We no dey do am. Instead, our people go say, "Ah, no, I dey cause sickness come body." That na another thing wey we dey even dey experience for society. Many times when we go market, when we dey talk with our market women and our market men, dem go say, "Ah, ma come buy health insurance. Na be say I dey cause sickness enter my body." No. That one na religion. That one no mean say you dey cause sickness enter your body. No. God forbid say sickness come really happen. You fit come see say you come spend money wey be say you no budget for, you come dey go borrow from where you no suppose borrow. Insult go come dey come. Person wey no suppose even talk to you, go come dey see you finish. Mama, Mama Osato, you don wash cloth? Person wey no suppose fit talk to you, come dey carry you dey talk to. Or another thing wey be say our people go say, "Ah, no, Jesus is my insurance." Yes, Jesus na everybody insurance. You know the 12 disciples of Jesus? Shebi medical person dey inside. E dey inside. If to say Jesus cancel medicine, cancel healthcare, e for no put medical person among his disciples. So even the Bible don still show us say healthcare, e dey very important to ensure your health. And our people wey dey for abroad, you get family members for here. No be to dey send dollar, dey send euro, dey send pounds o. Still send them the one wey be say dem go use take take care of their health. Because we know say many of our people, once the dollar come, we just go Hausa quarter. How many of us dey remember say, "Ah, health insurance, health insurance"? But when sickness come come, we come dey call brother, "Green, green, brother o, hey, mama this o, mama that o." Brother mind go dey cut. Go dey fly. Mind go dey fly for office. And you know oyibo, once you just dey do one kind, one kind, oyibo go just lose eye. It's like this man is not ready to work. Before you know, you don give brother wahala. You don check But if brother, sister wey dey that side buy health insurance for una wey dey inside family to cover una for one whole year, brother go get rest of mind. Wow. Auntie go get rest of mind. Mommy go get rest of mind. Daddy go get rest of mind. Wow. We get one of our oga wey dey with us, wey tell us say before he put him mama for health insurance, say na almost every month he dey take excuse dey travel go village. Krun, krun, brother, e don happen again o. Hey, we don rush mama o. If na you be that man employer, you just dey collect excuse from, you just dey give excuse. Na only you dey office. I go come and see me go for another work. Na only you dey office. And that stress of say you go dey travel go village every time, rush mama, sickness, hospital, this one, that one. Then make we now still talk about the risk of having to travel every time. But as he just put him mama inside health insurance, na so, na so he just rest mind. The call wey dey get na, mama be no well o, but we don carry her go, we don even come back sef. The medicine wey they give us na 250 we pay. Na only that call e dey receive. You no dey call, you no dey receive call of say, hey, run come o, e don happen o, run come o. For that mind, you don get peace. Yeah, my people, how many we go fit talk? Plenty. Abeg, too much. Make una take advantage of this Edo years. Very, very important. Make una take advantage. If you never share the broadcast, abeg, make you help us share am. Put am for their WhatsApp group, their Facebook group, all the group wey you know say they go fit see am. Abeg, make you share am put. Finally, because we need to go now, because me, I don dey hungry. I don dey hungry. You can see my eye don dey hungry. Na to do this monthly thing. Very important. Yes, so I go invite una. This fitness program wey I talk about, we dey call am Get Fit with Edo Hills. Come make you get fit with Edo Hills. The next edition, e dey happen on Saturday. This Saturday? Yes, so this Saturday, gbang gbang, April 1st. E dey happen inside our Samuel Ogbemudia Stadium. The time na 7 a.m. We get free medical screening. You go join inside exercise. We go even still give you health promotion talk wey be say you go know the things wey you need to do so that your body go dey okay to improve. Yes now, yes now, who wan be you for that one? Okay, na free. Yes, because Edo Hills no be to just to treat our enrollee wey sick, no be to just treat. We no even want make our Edo people dey sick. We no want make our people dey sick. No. So we want make dem dey healthy. Now make we come talk say, okay, e go good wey be say we go organize program wey be say our people go come, they go do fitness, health promotion and education so that their body go good. And I don meet like three people wey don tell me say on a normal day, dem no dey really dey do screening o, or exercise. But as a result of this program wey I invite them make dem come, they don see some things for their body wey be say on a normal day, they for no know. Until e kogide, until e spoil finish. I don meet one or two persons wey tell me say, ah, that una program, una try for me. Say because which one concern me, concern say they go. I no dey sick now, I no dey go. But as I come that program, e get that doctor wey do so so screening. E come see the body, come tell me say, ah, you go need to go hospital, make you do further check or make you see how this thing be o. And truly, truly, they don see am, they don see say, ah, something dey body wey be say they for no know if to say they no give themselves the opportunity to experience that medical screening. And e get wetin oyibo dey call nip it in the bud. A stitch in time saves nine. If you quickly catch something, e no go kill you. E no go give you big problem wey be say you come dey say, oh, mona see me o, which kind wahala be this o? So this opportunity, this program wey we dey call Get Fit with Edo Hills, who never hear, make e tell who don hear. Who don hear, make e tell who never hear. Spread am, invite people, share am. Na the flyer be this, Get Fit with Edo Hills. E dey happen on Saturday, April 1st, for inside Samuel Ogbemudia Stadium. And no be only this one we go do this year. We go dey do am as regular as possible so that our people go get that culture of health promotion and education, fitness, exercise and medical screening. We dey invite una. If say you no dey Benin, you no go dey Benin on Saturday, tell your people, tell your friends, make dem come, make dem use eye see, make dem use ear hear, so that dem go still teach you the things wey dem go teach dem for that side. My people, una do well. Na here we go draw the curtain. Finally, you know say I dey say finally, call the phone number again. Because some people just newly come. Make you call the phone number. Say you wan call us for phone, our telephone number na 080 730 608 07. I go call am again, 080 730 608 07. If you be person wey be say you dey sabi press Android phone, you dey sabi use phone well well, you fit go our website. Our website na www.edostate.edohis.com. www.edostate.edohis.com. I tell una before, no be only Benin we dey o. For Benin, we dey for 8th floor, Block B, Civil Service Secretariat Building for Sapele Road. Then for Edo Central, we dey for Esan West Local Government Secretariat. We tanda inside the secretariat. Once you go there, you ask of Edo East office. Dem go direct you where our people dey. Then for Edo North, we dey for Etsako West Local Government Secretariat for inside Auchi. Just go the secretariat, make you ask of Edo East. Our people dey there to attend to you. My people, una well done o. Wadomo. Awese. Yes, sir. Wawese. So, my people, na so na here we will draw the curtain. By God's grace, few weeks from now, we also come back, also talk to our people how far we don go, because I also need to give una report on the exercise on Saturday. Very, very important. And by God's grace, we will stream am live so that make una dey see wetin dey happen. Obaseki, e dey try for us. My people, all of una wey dey online this evening, I say una do well, and God go bless all of una. Remember say my name still remain Apostle Alfred Odion Enosa, the street commissioner. Team, go and verify. Una do well. Una bye bye. Una bye bye o. Wawese, una bye bye o.